thawam michak na masa tarak taba Malaya pham palsa kumsing lising hung samri kun gumarigi lamta thagi kun gamangan ba thawai changba thawai mayai thokpa matik mangum naiba yai pharaba koro numit kun gamangani panwa numit se masida langmai koro wasida kanglai leipak asigi manung mapan animak tapak sanna leibiriba loina na kanglai pai pugi chana lonchat mayam se masibu karam torumbage kari leirambage haibagi paring pathap thibirakliba leipak khwai miyam bangda Sallaikon gi Meetei dagi kari su khangjadraba tolaba aina khobak changjau tara lon itu kaida lesing na malem leipak na punem jaba leipak miyam na thaujalan kubiyo nahanong Sallaikon gi Meetei dagi mahut sinjadana leipak miyam ga yawa pausana baduda lamta thagi saroi karino saroi karamna khangani kadai da khangani haibagi matangda yawa pausana ki ngasina lamta thanung sida tauramba lamta thagi aroiba numita pangthokhiba na jingba thouram khara lei ipai pusina tauramba khara na hongdorakpa khara na masagi tauba karigi taurambano mayam punna khanminase lamta thangda mapung oina akoina pangamba thouram singi manungda tangai phadaba thouram amadi karino haibada lamta thagi saroi khambane lamta thada thabal liron chat sakna auli hangen chongba thouram ne ani se yamaru oibo leipak ki thak tabu tauge haibiragasu lanai thak tabu tauge hairagasu karigi augri hangen chongambano saloi gi matang de nahan khana khare saloi haibadi kari sunate taibang oibai khoiga loina dana leiriba lamchat ne ngaroi hairadi kan kari sunate karino haibada taibang chinjak ne taibang oibai khoiga loina dana leiriba liri lichat chumnanabagi damakta palem imana panthau ipana param mayam semaga thambirame karigumba mase aikhoina tauhoudraba khalhoudragadi lambida punsi lambi sida thengnaba sau singi marakta akoina lai gi sau mi gi sau wakal ani suye lai sau pong sau haidana lai gi thak lai na su sau thae mi na su sau thae sau ani makse thakanu yaro adum thalkan lai haidana matang sida hairiba lai si kari lai no haibada khoiyum lai nate taibang dagi onba
ताइबंगना हिंगिंगै मतमदा नत्रगना महाकना सीरबा मतमदा लाई ओइबसिंदो हिंगिंगै मतमदसु लाई ओइबा हाइबदी ताइबंग मियोय मरक्तगी थोदोक हेंदोकपदो अदु लाइने मोइना सु अदु लाइदा अनि थोए लाइंगौ हाइबमने लाइमु हाइबमने लाइंगौदी सौ थाकते लाइमुना सौ थाकपने लाइमुना सौ थाकपदुदा अखोइना थुरगदी अखोइ अदु अवाबदा तारे अदु नतबदा हिंगमिन्नरिबा मसेन मरक्ता अखंग अहैगा यवा पौसानरे हायरगा कलक्पा खंबनबा अथोय अहेन कानिंगबा नापन कानिंगबा ताइबंग मियोय लिचतने असिगुम्बा ताइबंग सिंगने मसाना वांखनबा मसाना मथक्ता काननबा होनददना मीबु चिंगधरगा मीद नेटलगा मीगी मथक्ता कानबा होनये मीना नुंगाइगिबा उलगा कलए अदु नुंगी सौ थाए हारिबा सौ सिंगसे लाइनबु थाओ मीनबु थाओ सौरक सिदा करमना चटकदगे चटबदी यादे मरमदी ताइबंग पुंसी लंबीदी खुदपाइभम याउदबा पांबई याउदबा थोंदंग ओइबा थोंदंग साबदा करंब मिकुप्ता खंथौदबदा हेक चेक्से लौदबदा नाकंदा ओंथदना हेक्ता तागा सिगदब अदुना मसिबु करी हाइबगे हाइ मतमदा मसिबु पानबा पंथौ इपाम लये कनानो लोकसी लोकया लाकपा पंथौ इपाना पानय लोक तो तारगा सिगदबा अदो मान अखोइबु कनबीबा लोकसी लोकया लाकपा पंथौ इपादो महाकने कमायना माना कनबीगदगे हाइबदा माना कनबीगदबदुदी नुंथे लेमे इमा खुरम जरकाना नुंथे लेमे इमागी मंगाल मसेक मंगाल पिरक्पा महाकना यवा पाउदम कांदा पारी से कनबीबम थुइनी हाइना माना कनबीये नुंथे लेमे इमा काउरोइदबने नुंथे लेमा हाइबदी नुंद थेनबा हाइबा नुंद थेनबा मंगाल नाइबी इमाने महाकपु नुंथे लेमा हाइना कवे नुंद थेनबी पलेम इमादुदी कनानो हाइबा मतमदा अखोइना अवांगबा कौपलुगी ममोमने है अवांग कौपलू है कनानो है कोकपी कोकलेन बु अवांग कौपलू कौवे कोकपी कोकलेन की थोप से मसीदगी थोरक्पा वाखल लौसिंग पुनिंग की मंगाल दो लौसिंग की मंगाल वाखल की मंगाल मधुगुम्बा मंगाल सिंह अदुबु करी कौगेदा नुंथेल लेमा कौवे मधुगुम्बा नुंथेल लेई मधुगी मसेक मंगाल फंगबा मतमदा लोक तारगा सिरगदबदो लंबीर तूदना सिरगदबदो कनाना कनबीगदगे हाइबदा लोकसी लोया लाको पंथौ इपाना कनबी हंगबा याय करीनो हंगबा यारिदे पुंसी लंबी ऐसे नुंगाइना चलंगे निंगदना करीगिनो लोक नुं करी करा स्वामना सौ नुं स्वाम थम्बी कैदोबैनो नुंगाइना हिंगन याद्रा ताइबंग कोइनदी खोयुम-lai सिंगदा खोयुम नंगु पंथौ इपाने खोयुम नंगु पलेमी माने न सैताना कप्तना खोरमी करीगी मचा सिंगबु सौमरक थंबनो वहंग हंगबा याय अवाब करीगी पीबनो नुंगाइना थमुना मतमदुदा पलेमी माना ताकपिये पंथौ इपाना हाइबिये करी हाइबिरे हाइबदा लंबी लमसांग चटपसिदा स्वाइदना फत्तबदु लई स्वाइदना क्रोम लई अदो मधु थममद्रगदी नंगसे मनिंग मखा तमनगिदना चेक्सलरोये गाड़ी थौबदा ब्रेक हापिसे ब्रेक से यांगना थौबा गाड़ी दा ब्रेक हापिसे
ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯅꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯣꯟꯒꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯅꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯃꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯡꯒ ꯇꯨꯡꯒ ꯁꯝꯅꯕꯅꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪꯕ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯪꯒꯦ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ama phangani ama tokani ama phangani ama tokani adigi matungda amaga tainana leiba pot ado aikoina khangadabane aduna awabadi nungaibagi khunghone nungaibadi awabagi khunghone taibangdi awabana sangbaine nungaibana laitangne khajik khatane nungaibadi machi di khajik khatane aduna machi du lawba yana nabagi damakta mayam hape sangom si mayam ma lolakpa matamda sangom mapandi khajik tan thui dana sumaina awaba sina yame haira kanda maduda thorakkadoiba nungaiba sangom mapan gumbadudi khajik tang oigane be khoina aduna loksi loya lakpo panthau ipana kanbigadoini kanana sairak pigani haibada nong lei kon panthau ipana sayon ba taumi marel sidaba panthau ipana khoyum sajai paye warak wate binanaba Satkadaba maikai da salak traba saroi daba saraba thawoi daba thaba yengoi daba yengaba liri lichat chumak traba adugumba matam duradi khoyum sajai kanana thai taumi marel sidaba panthau ipana thai panthau ipana khoyum chaibi thara kandududi aina phataba tawrubagi aina tawruba aranba dugi chairani haibido taibangna khangde aranba tawrame haibadugi aranba tawbagi mahaku khoyum chaibi chaitheng phangbane panthau mapabu yonba sakpa pale mamabu yonba sakpagi damakta mahaku chaibi chaitheng phangbane mapa mama yonba sakpa lisatpu masagi taibang lisat oibra adugumba mapa mama yonba sakpa thouram singdo madu toide haibagi damakta aikoina khoyum-lai thau torokpada loira aranba sama nakpiyo ayonba sama kanbiyo yolido karino mama mapa yonba sakpa haibana mama mapa yonba sakpa matamdo adugumba thouram to mama mapa yonba sakpadi mama bu yonthokradi mapa bu yonthokradi mama mapa leitradi masadu sire masadu siradi mama masaga mapaga leinaba maridudi karino masa oina thouram torpanina mama mapa do mana yonthokradi mangonda leitre yonthokra matamduda mama mapa yaudradi ma masa oidre masadu sire ni aduna ningthau yonba sakpa leipak yonba sakpa mama mapa yonba sakpa di karino angang olhalle aduna adugumba aina khangdadana tawrakpa thabakta aina khangdadana pangthokpa thabakta ima ipa yonba sakpa haibado oiragadi mado aibu kanbiyo haibane aduna badugi kanbagi thabakto hariba mayamsi tawrakpa mayamse koina kari damakta saroi ngaroi khorambaga mari samdari hairakpa matamdadi
Khoina Khoina Laibak Thirisi Karino Haida Lamta Thada Kari the Makta Saroi Naroi Khoyamibano Lamta Thade Palem Pibuk Nunda Taibang Liklu Yai Ihan Hanataba Thado Lamta Tha Aduna Madugi Lamta Tha Oibanina Palem Pibuk Nunda Palem Unkoi Nungi Sium Nung Aduda Laije Ising na Iwa Ising Oedana Naura Nauyom Sagalakpa Matam Madugi Iwa Laije Iro Nungduda Liklu Yaiduna Tarakpada Iwa Laije Iro Nung Adugi Matik Mayaiduna Angangin Taibang Orakadoriba Liklu Yaido Lagatana Siba Yai Ko Ahan Batas Aduna Taibang Dazu Taki Koro Ipana Taibang da Likla Liklu Anoba Pibatane Madugi Likla Liklu Anoba Pirakto Takna Malem no Kumakpa Malem Imagi Masagi Lajari Bamatik Mayaiduga Ani Duna Liklu Litai Nerakpada No no Lakpa Singse Taibang with a Marakta Lady by Kumiam Awa Anamayam Tabaya Asidagi can be you Hibernem Taki Khoiyum-lai na thokpa Khagi Malem gi Palem Imagi the lady ba Lai Mayam Sinasu thokpa Ani Sigi thok Thane Lamta Thane Sina Ahan Batabado Maruda Bangan Biganu Kaihan Biganu Haidana Nawa Naupuk Bagi Ahan Batabagi Adugi Khoirambado Adumaina Tauradana Aikhoigi Masidasu Palem Pibuk Nungda Lamda Taye Lamta Kawe Hai Very high He Loitam Lamta Thao Poinu Poilei Tanpa Sinna Sananapa Tolei Tolapan Lamngan Nabasina Mata Thao Lamta Tha Kaunabadi Kali Nung Hena Laina Panota Poinu Poilei Tanpa Lamta Thabu Kari Kawi Poinu Poilei Tanpa Tha Poinu Tha Yona Chalakadoine Magis Poinu di Karino Hai Matamda Thabum Mapan Matang No Pura Kanda Palem Pibuk Nungdagi Malem Laida Poithorakpa Adugi Dangta Nugi Nuramdagi Poithora E Haidana Poinu Go Adu Yona Chalakadoine Aduna Adu Yona Chalakadabrina Poino Poilei Tabata Poye di Poithorakpa Haibani Aduna Poinu Poilei Talakpado Duna Matang Lakpadi Karinoda Hainu Tomtin Longkana Bathalon Tachat Asidi Ilam Khonglam Maliki Laili Lailam Teng Pane Mapan Pale Mamaki Unpi Nauyom Lamta Tale Hyperkipu Lamta Thao Tona Kona Pane Ligla Ligno Tana Male Malho Nahanpati Likoi Lentin Likma Banapan Pantoma na Kop Kungkum Lakpagine Kangcho Kanano Haibada Likoi Lendi Likma Ba Napan Panto Koro Ipa Koro Ipa na Malemda Kung Magwagine Karina Taibang Likluya Liklu Likla Tana Loitam Lamta Thati Lamay na Lamta na Lagpa Khoyum Ningol Makay na
lamlen sintha panglam thane laile matalet masu lai pung thau taret maksu laithak laikha yauna taipangsa oiba singna sintha sinlam panglakpada tinyet na hanbigano layet na hanbigano mapugi thaudang inpada sintha mateng pangbiyo ipan palem panthau oiba singo nakhoi gi sakha pirabane nakhoi na hau hau sona nungai yai phana leiba adugumna taipangsa na pali namu oiba singsu palem panthau singna hau hau sona nungai na leipagum mapugi sintha pangbada hau hau sona sintha langpa ngamja hoge pinabiramo haina loitam thada nibane aduna pakhal da suni punung da suni masidagi ai afaba khallage achumba lambi da chalage taibangi nungai yai phanabagi lambi da chalage hairagadi aigi kok sidagi aigi kok leraba fataba wakal nungnang wakal mayam do khaidokpa mathau tai ado khaidokhraga makhoi gi saruk to makhoi june aiga aina poiba isa singa fattaba isa da su isa ni afabatabu isa nati ni adugumba fattaba isa do maka kaina badasu aigi mittagi pi tarakani afaba isa ga kaina busu mitte pi tarakani aduna kari leirage haiba matamda madugumbudo aroiba kaina bagi matamda nangisu saruk thungabane magisu saruk thungabane hairadana khaidoknabane adugi khaidoknabado madugi damakta magi sarukto thungbani lamta thada saroi khangbadi waksin dagi kumhoba sahi dumagi damakta thabum ahum surakpadu magi saruk tambre sajibudi mathang lakadoi dana mathang lakadobagi mamang da saroi khangba hauna deba sahi dugi manung da thengna bodo aige hamsit ki da makta ngasi sak chathuoge si yaroyeba aduna aigi tangai pharaktaba adu matamda sai aduda gi damakta saroi khange kari damak saroi khangbono hadi lamlong ahum phamba hadi chamamnaba aigi kokta kari tawgadagi kadai da chatkadagi haibagi kakngaunaba mamang da chasira maning da chasira makha da chasira awang da chasira haibagi kakngaunadana leiba mafam dubu kari no lamlong maduguma kakngaunaba mafamduda kana ningsengadagi haibada kaupu ipagi mamongloi oibi nungthen leima ima ningsengadabane nungthen leima de nungda thenbiba mangalagi masak oiba wakal lawsindo madugi karigino kaupu ipagi mamongni haibade kaupu ipade kokpi koklenbu kaupu ipa oe wakal lawsingudi koktagi purakadabneba aduna kokpi koklendagi purakadaba nungthen leima ima da palenima nangane labi aseba takpiyo Meetei aseba utpiyo kujen paloi na paribu namumbu pubiyo haibade adugi mangaldo phangatnabagi damakta karma matamda samnaraba wakal leitadaba matamda kuramjawo haibagi damakta saroi ngaroibu lamlong ahum phambada aikoina akoi saruttabane sagadabdu saradi haraubeni sagadaba thakadaba maya magi masinjak tharakpadadi harauwe masida karigi auli hangen songno kharana auli se kari hai ngasidi
Augri hangen zumba hai. Augri ye. Meetei lo na gri ya thalete. Understand de Khoiyum-lai. Augri hangen zumba hai. Lamta Thada toris. Augri di thangi maron ari bane. Thangi hai bide kaino hai bida. Seloi langmai lamda thangi miyoi kanglup taramne. Madugi ningthaubu thangi khongjongpa aina haye thangi khongjongpagi machane chingjin naran pangkanbagi wari lamba. Seloi langmai lamda tai seloi langmai lamdi karino seloi nikkabara nikta sing langmai haga bara hada sing teno yopi yotha sing asigumba lamlen lamdam masida nangaba lam thangi maron ali bagi mununda auri haibane auri haibadi karino haibada mangal haibane masek mangal bo auri ko auri mari haibane auri mangal madu mununda hairagana Jyoti punjai mangal ngatagi mapumbo hariba auru madugi marido dugo auni ko aduna auri hanke ne kaino hanke ni uhan tu banisu wan thom amana Taibang hangsang se hangken ni hang saru mayam tawraga saraga laiba karamba kirba nayo nomadi boigada taibang hangsang busu hangken kawal hangken namana karino haibda kuching paloi nababu hangken naba hain kawal खुद की चीज लोगों पर कदाई लो खुदा नहीं खुद की मता खुदा सिर्फ खुद चेंग खुद तस्वीरें सिर्फ खुद साथ भी पाइबम लोगों जे मसीही हम दो सीधो हुए अमन सिना खुद चेंग पालो इन बबुसु हंगेन कौन सिना Kujin paloi nana sungguh hanggen sumba ay. Kadang na ba mangal na mangal na bagi na mangal di kayo nungay bili ay bali ni nungay bili ay pa pangjage hay bagi na magta sungguh auli hanggen sumba. Kali thabal da chogi ayo ko chogu silana kali dum bidang da chogi dum bidang de amam bade kadai da kari lege koi na khandi taibam punchi di amam bane haye kali thokadagi ngasi kali thokadagi khandi Malengi mapari ahan oibidi kanano mamu mahan oibidi kanano thada bakan bana ai koi puna mangon dagi matak samthare aduna ai koi gi thorum pada thaban yengaga thorum towe thaga mai legnari Thoram punamak thabanda yengaga tawe thagi thalum thachat yengaga Khoiyum-lai koirame masigi thagi paramje tha sing singba thagi mangal laijati mate kanadagi mangal pi numit dagi mangal pi
mangal legedaba thada numit na mangal pira kanda numit ki koro honba ipa ki mangal do thada palle matam khara aduga aikhoida lai thattorpa mangal neba thada pallaga lapa mangal ni haidana thada ki thorapodone khoina uye ising sembri mangal di kari ki mangal no koro honba ipa ki mangal neba koro honba ipa di wang lege than nei grabani nei koina udre thada pallaga thada ki thattore mabu thapal ko thagi mangal bu thapal ko thagi mangal sing badi thagi mangal na te koro mangal na aduna taibon mai koina hingi ba ai koina khalli ba ai koina tawoi bu mayan kanana pibi ba no ai wakal lo sin pataw ipa na pibi ba koro ipa na ihiren thada panthau ipa da mangal pibi ba gum macha masu oiba ai koina su koro ipa ni matik mayai na ai koina hingi ba ni thawan bu ba mane ai koina khalli ba wakal mayan aduna hayin kari thokani hanjit kari thokani khandaba taibam punsi asida panthau ipa di mangal pi inabiyo pali ni magi mangal pinabiyo haidana thagali di mangal na angat po phangna pharakpa mapung pharakpa numita thanil numita auri hangen chungbani awa ana punamak kohonba oirasano samu hakchandagi hairagana auri hangen chungisi awaba mayam khaidokraga nungaibudo longjobugi thaban chungmani humang tareni samu hakchandbu mangalisi kanaino phattaba laina tinna mayam leibu mayam do madugi mahu mayam do hakchandagi mapan thoalaga mangalli numa aduna chungadi humang taradi hakchandagi phattaba sindu thokre thabalgi mangal da ikoine chunge hangen chunge adubu Meetei ningthaugi Meetei ningthauna khunglenbada auri sa penasak pasin auri du auri sakpa hai khujula moksami penasak pa sai busin auri kari sai aduda sai badudi ningthaudi koro honba ipa ka pangkhatna numit ka pangkhat adudi thabalgi marolu natte sakadabada marol ani du khinari amana numidana sakadabani auri hangen chobadana auri lilo sakpadana karino haibada ayuki matamda numit mangal farpo numit mangal laigi matamda di auri se kena auri da auri saisak pada haiba marol se kasunati leipak miyam mamang sida leipak yang graba leipak miyam nungai nungai tabusulay awa ba amuba makantaka leipak miyam je koron ba ipa na mangal pirakpa matamda laira anang khaidi ba ina kun bada su mangan piye laira bada su mangan piye lekut lai chat bara na mangan piye matawasi kumadana he ingin thau laima bo kang laima purel oiba
tubi lai bo nang ina sek na ngando nang gi thongjan do lai pa kunai sidane sat manan na mayam si phangan biyo haidana sat pa sek sat ku om sek sat ko aduna ningthau thambal tu ngak pada awi sai lai ta thengna bada nongda lai ren pakhang bana nongda lai ren pakhang bai thambal mi hulli bari mangin di tukup lik ko tukup lik na thambal tong bada maki amai badi kanano khai bada कोई थोड़ा कुरुंबा है थोड़ा कुरुंबा ना मागे मागे थोड़ा कुरुंबा ना नोंगा लाइलेन पाखंबा है वो मम्मी से तुकुप लिखता थंबाल बिमुल ओय न कट थोड़ा कुरुंबा दी कनानो मतलब नुनी माइसो ने Mahana ining thaw na kanglai thambal kalda koloi nel sima nadai ren na kachara ne haidana nongda laiden pakhamba haidun se katpan nong kattare tarak pa khoiyum-lai gumba mapa mapu masak khamba lai ba ku nong thom da lagi ne koi na khalle ba adu nong ta lai len hai badi nong tat gi tarak ba ipa ipu khoiyum-lai gi matik mayai chen ba mapa mapu masak khang bane hai da na ma pu nong da lai len pa khang ba hai na ko loi len se mam kat le kat pa ga loi na mahang na kari tawi awi se nana si pambal kanglai pambal lang dana lay raba matam sida di lay pang miyam se masida sak mana na lay ra ina kun ba khai dana khoyum na thaujan pipi ra mo ai adu ni awi hang so kai no to ne awi sang pa thonga ku handaki lamta thada to wei sidi Nungi koyamba nate, koro iba koyamba nate, ningthau koyamba nate, karino saroi khamba. Saroi ngaroi khanak paduda, saroi ngaroi du harau adana nungai adana moina saba thakpa to mero chatpadu moina harau adana jagoi sadana subudo adugu madana harau su chatkibudo adumai to na ikoi ju lehowi banna pari na bomda duna su ku harau nungai na so phana le jahoge haibani aduna awi hangen so bane awi hangen so mabudi saroi khaba Lamta Thada lamdagi tarakpa palen pibuk nungda tarakpa malem lay tarakpa di thanja nungita thanja ki ahan bata kari khoyambano thanja haiba sidi thangdok thangjil yabane phattabasu thangdok kiba yaye aphabasu thangjalakpa yaye adugidamakta lamta thanja ahan bata saroi khambani Thaban Zoma. Asini param masih matan lai. Aduna Thai na matam da. Aduni nungai ai po bagi damakta. Punsi lamsang lamsat na naguri marami po bagi damakta. Pale mamagi mamanda, panthau mapagi mamanda. Sumang matau akoy bada tabal chumal lambal patabali chat kinade lai thau makhalam ni sin bade lai sabi pakham lai sabi ko jeti bari wani ngawrok pa jikaram kana ngawi haiba matamda
mathut karakpa matamda ngawe aduna mathut karakpa matamda ngawta nabagi ahen ba atulba poto lakta nabagi phajana nabagi damakta thorum tawe mado pale mamagi mamana pale mamana sangaga panthau mapagi sumang mathau gumda thabal sumana asini luhongbada lakadaiba paramsu machadu nupibu oiro nupabu oiro luhongbibane taibam misada nodana bidamta hojikisidi kaino luhongjabane luhongjabaga luhongbibaga anigi khenayeba thabaksu khenai thouramsu khenai laisonsu khenai laisaksu khenai thainai pai pura taurambadi masa masu singdo luhongbigane hojik aikoina taurambadi luhongjabane boru chawrite kanai chawrite karigino moi bai chawrite moi thabuk tu laikoi loi mating ba adudi moi na luhongjaba du laikoi yaubane sino param thokre aduna aikoi gi lamta thada sole khambu masida lamta thasida hojiki matamda tauba ma haye yam nungai taba sajibuda sahi hawdokibadagi sahi aroibase kadaida oire lamta thagi iruiba kunthani panba aduda sahi aroibadu oireni hanadi puinuni kunthani panbada oiramaga waksinda urambado adu toga lamta thagi iruiba thasi unit kunthani panbado aduda aroibu oiraga hayengdagi di sajibugi nomu panba sahi hoba do oirani haidana oigere asidagi kari kaire haiba matamda tharoi lokta haipok chingi tharoi lokta lokpi lokning thau oiba khoiyum-lai ama lei mabu khoirambagi thauramni maduda kaidawi simtek simthaba hairadana leipak nithaugi thauba matawre masi karamba matamda tawi sahigi iroi loiba numittugi da hayegi damakta tawpa thasi ipai puna thakta chanarambadi karino haibada kunthani panbadu laina ni chayaba laisado laina ni sabadu bidoye mi mapangdan sundaba numine laina letlo lowi haibadu bitu madu saba tari sin laina ni sabadu bitu da leipak min tawgi thabak tawba tawdi thasi nimit leipak min tawgi thabak tawrabadi leipak mayeng tagani ning tawgi matik mayai mayeng tagani thasi nimit tawnan noma panbada mangani panbada thanenta tawrami leipak min tawgi hojikti thasi nimit tu tawrini madusu laina ni sabo nimituda khoramni busu karino haibada sinte sinthabagi thawai mayam do mathanda ju handa bisir madu si do to ko mayam madu sing satpa sing thekpa sing tha satpagi thoram aruba thoram ne mai bigi ado dumituda to akibagi masat matang sisana numituna numit oire tharoi lokta thoram tawbadi taibam punsi lokta taragadaba punsi madugi aroiba miku taragadaba sinteklakadaba sintharakadaba adudagi sinsatpiyo na salakpadugi damakta kanana thabano khoiyum-lai na thabani
nang si siro hai bisi nang si hingo hai bisi Khoiyum-lai na thaba ne ba aduna lai na thaba aroiba numit aigi aroiba numit thaba do madudagi aigi hinjahonaba haidana hayengdi chahi horani haibagi aroiba numito maduda Meetei pas pusina lai tharoi chara ada tharoi lo ko tawgi thorom do ai tharoi sor do swai dagi toraga wakan mayam lai tharoi du da chingjallaga ne aina toraga sabi chanabi ma leirame ba lai tharoi chara mesi sintek sintha bi thorom do nu sinjalla thawani kon chanba bu 미국의 행위시까지는 능사다 행위거든요. 능사 소원 것이는 뭐해? 예 기타라디 미자도 시내니. 아두나 너는 잣기벌 능사, 라는 잣기벌 능사. 나에 너는 한전 비오 라페 라는 비오 하이드나. 아이코이니 소원리에봐. 아두나 아두기 바람도 강나. tawgani tawgadabu mase purimu thada torumane mathangi waksin tairum mapo la nawi tamanta adubu sarjibu bayimu jingkan gobe hakka sarjibu thada hogo karabalina lamta thada taw jre sinde gobe lai baki masih Sallaikon dari thamjab wafam ne aikoina thijanjabu bada asini haina themajabani lana basu ya aikoina khanba aikoina ngangba khudimak se loina chumi hai bage ko kanana su wakat chade leibak miyana khanbi chumi bra lali bra hai base warrior loisan gi aru warrior tikana no leibak miyamne ningthau so leibak ki mawuchin ne leibak miyam di Khoiyum-lai ne adu leibak miyamna khanbiyu tawribani haidana paktau da tawba maram ni khangdaba tawriba thauram jiga soliba laison jiga chanadi bra khangdaba tawriba thauram jiga thajat jiga chumi bra khangdaba tawribani na su paktau da tawba sibu kai kowi mase blind follower amubada lai la su hairaba sai su sim yan lai akan mai yan lai kari ni no ko no su amna asuk koi na pangda na lai ji kari ai na tawru tawrum su chummi bra lali bra au kari khanbi ho ba yan mayamna tawni haina madu tawraga aina aise mayamni matung di inbado na tawe tawbigan kham hairaba Khoiyum-lai matik mayai legaba sinsi aikoina yami kai khunjai mayam masina homatragadi ahomba haibasi kasin homaga afabadu tawminasi masek mangal laiba kangnai leipa ama amukanna halakhan hanbada mayam punamagna Khoiyum-lai khuramjaraga palen panthau thagonaraga aikoi ariba marudagi anuba mayon chunghanabagi damakta palen panthau khuramsi haibasi wafamdi thamjaraga ngasi oina mayam punamagpu amuk khurumjaki haya hay